panibatan da ring kekatamung egana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ri Romeo Jing Mercado, Familia de Ramas, Trinidad Reyes, Cisardas at Luz Medina, Odi at Luz Kiambao, familia da ri Alberto at Gregoria Pangan, familia nang Joseph Aquino, familia da ri Rolando at Ederlina Nicdao, Joy at Gemma Lazaro. Para king kebaitan da ri Laika Lazaro, Judy Ann Almario, at Josie Teodoro. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, Philip Mendiola Senior, familia nang Nenet Valdecantos, familia da ri Michael at Nida Urquico, Vivian Cheryl Serrano, Mary Manette Pineda, familia Manapul Adriano, Mary Grace Sabado, Rowelyn Ann Nicdao, Joed Dimitri at Karen Joy De Jesus, familia da ri Derek and Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Jesus Simbol, Maria Cristina Nunag Lagman, Ryan Regner Almario, Richard Caballa, Jose Mercado, Joel Redoblado, Elaine Erwin at Gabi de la Cruz, Francisca Manapul, Nilo Udan, Paz Suing, Jennifer Tolosa, Ronald Nicdao, Angelica Swalenberg, Cyril Anjo Suplico, Esther Gangcuangco, Gloria Arevalo, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Quirino Viray, Marilyn Mangalus, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Among Herwin Bulaon, Among Rustico Cuevas, Aurelio Galletes, Ramon Carreon, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Florentino Yumul, Juan Paulo Estanislao, Oscar Reyes, Tranquilina Pineda, Baby Glornita Ganya, Imelda Taliorin Maglaya, Monica Jane De Jesus Asilo, Doctor Reynaldo Balboa, Rodito Nakpil, Enrique Velasco, Roberto Balilo, Juliana Alipio, Monica Peña, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ning sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginung Jesus, king kekang pakalulu, alang kupas mung patawaran ding palpikasala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, king kayapan mu lub, alang kupas mung pagkalub ding mangamal a regalu kekami, at karing aliwa, agyamang balu mung maralas e mi la man gamitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, king kekang kapibabatan, alang kupas mu keng agkatan misip at kimut king sarili mung dalise paralan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika mismu sasabian mu ing mitmu kang kayapan at lugud a mimigit king sablang katuliran. Salamat king pamananggap mu karing malati antimo ring maragul. Salamat king pamananggap mu karing mamarap keka, karing tau tauling penandit, kalupa ring talapagubrang mibatang migmalasakit keka ba ning bie ra. Pasulungan mu ing pangabuklat mi karing kekang grasya, ban mung tanggapan mi lang mitmung kapasalamatan at akilala nung makananu mung pabie labis-labis karing aliwa. Alilan mu la naman ding dapat mi karing dapat ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, Pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Bustan lang gumulut ding marawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela, king kekatang Dios a mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Ulitan taya pu. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan e mu agyung pakirasnan. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparangalan ya i Kristo king mabilug kung katawan, maging king bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mo pin ing bie? Para kanaku, ya pin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metung yang lalung maragul a kapakinabangan. Dapot nung king pangakaba ku bie, makarapat kung lalung mangaulagang dapat. E ku apipihu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bie iti, ban makapakiabe na ku kang Kristo. At iti alang kasimpara kayapan. Dapot, lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie, alang-alang kekayu. Pangilagan yu king aldo-aldo yung bie ing nanumang makaumis king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itangan pu, ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnanan ubas. Linwal ya abak a maranum ban manintun aupahan nang magobra king kayang pitatamnanan ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryo patingapun, pepapuntalan na la king pitatamnanan nang ubas. Linwal yang pasibayu, itang mag-aalas 9 na ning abak at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu namang makipagobra king pitatamnanan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayung linwal bandang kaugtuan na aldo, at bandang alas 3, ibat me ugtu at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti na ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu't magobra mu naman king pitatamnanan kung ubas," ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu na la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling metanggap at itauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang magobra itang patingapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding minunang grupu ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maigit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryo. Inyang tanggapan da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras megobra rening tauling mekipagobra," ngarang sinabi, "bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibat a king pali na ning aldo?" "Aba, abe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka piperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo, ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan, kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu uli na ning maganaka ku." Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O nu mung atyu la ring adua katau, o nu mu pung atyu la ring adua katau, ing metung kalulu ya at ing metung atinan ya. Ninu mu ing saupan mu kareting adua? Itang atinan na agyu na, o itang pakakalulu na mangailangan talaga? Siyempre, itang mangailangan yang kailangan saupan, ne pu? Misan pu kanu, kitnan ne pu kanung Jojo, i apu na tungkul karing anak na. Ngana pu kanu niting apu king kayang apu, "O apu, o lolo, ninu mu pu ing pekakaluguran yu karing anak yu? Ing pengari ku pu ba?" nganang mengutang niting apu king kayang apu. "Lo, ninu pung pekapaburitu yu karing anak yu?" King e na pu asahan Jojo, o ini pu ing meging pakibat nang apu na kaya na e na akalingwan. "Siyempre, apu," ngana ning matwa kaya, "siyempre, apu, itang mangailangan yang kanakung kaluguran. Siyempre, apu, ing pekakaluguran ku, itang pekamangailangan karela," ngana niting apu. Bosis ne pu ning Apung Ginu king ebanghelyu, Siwala ne pu ning Dios king kekatamung ebanghelyu ing pakibat na nitang apu nang Jodio kaya. Iti tungkul ya pu king pamiyaliwa na ning ugaling tau king ugaling Apung Ginu. Ne pu? Ing mipasage ebanghelyu tungkul ya pu king pamiyaliwa da reting adua. Ugaling tau at ugaling Apung Ginu, mumuna karas king pamanyueldu, o kaya naman pu karas king pamananggap benepisyu. Pansinan yu pu. King Apung Ginu, nung megobra kang dakal, sumweldu kang dakal. King Apung Ginu, nung megobra kang ditak, sumweldu ka namang dakal. Apansinan ye king pamamasa tamu, makanyan ya. King Apung Ginu, nung megobra kang dakal, sumweldu kang dakal. Nung megobra na ka mang ditak, sumweldu ka namang dakal. Pero balamu pu yata kekatamung tau, e pu pwede ita. Apansinan yu? Kekatamu, pansinan yu, king tau, nung megobra kang dakal, sumweldu kang dakal, natural. Pero nung megobra kang ditak king tau, sumweldu kang dakal, megulu tamu. Dakal mangalalu, dakal magreklamu. King isip tau, king pamisip tamu, malaut ya kasi ing pamisip na ning Dios king pamisip na ning tau, e. Ne pu? Isip tau, king isip tau, king tau, ing dakal a gewa, dakal ya pa buya. Dapot ing ditak mu gewa, ditak ya mu apala. King tau, nung dakal ka gewa, natural, dakal ka pa buya. Pero nung ditak ka mu gewa, ikang tau, siguradung ala kang apala king bie mu. Matulid mu iti, buri nang sabian nita, king isip tau, e pare-parehu ing upa, uling e naman pu pare-parehu ing obra. Ne pu? King pamisip tau, buri nang sabian niti, e pare-parehu ing upa, uling e ta naman pu pare-parehu obra. Obat naman pu pekilupa yu kekaming megobrang patingapun, ding ngeni munggat panapun megobra. Ngarang magreklamu, reting patingapun megobra king amu, ketang kinangwa karela, unfair naman pu yan. Ngarang mangalalu, mangalalu le. Kalaut na pin naman pu pamisip ning tau king pamisip na ning Apung Ginu, ne pu? Kalaut na pin naman pu ning pamisip tamu king pamisip na ning Apung Ginu. Balu yu king Apung Ginu, king Dios, balu yu pu, king Dios, dakal kakayapan o ditak man, parehu nang paulagan. King Apung Ginu, dakal kakayapan o ditak man, parehu nang pagmasabalan. King Apung Ginu, dakal kakayapan o ditak man, parehu nang pagmalasakitan. Ing Dios, parehu nang pagmalasakitan yan. Upang Apung Ginu, payroll na ning Apung Ginu, at e payroll o upa na ning tau. O ita ing mayap a balita ngening Domingo. Payroll o upa na ning Dios, at e upa tamu. Iti pu ing paganakan a pawagan a mensahe na payabut na ning pamamasa tamu, paganaka pu, ing payroll na ning Apung Ginu, e agpang king pagal mu. Ing payroll, ing upa na ning Apung Ginu kekatamung tau, e pu agpang king pegobran tamu. E agpang king pawas tamu. Nune ing payroll na ning Apung Ginu, agpang ya pu king lunus na at ganaka kekatamu. Depende nung nanu ing pamangailangan tamu, o ita ing kaya. Nung makanyan pu, pansinan ye, malino ya king kekatamung ebanghelyu, ing batayan tamu anting tau karapatan. Megobra kung dakal a oras. Dapat ing bayad ku maragul-ragul ya. Dapot ing batayan na naman pu ning Apung Ginu, e karapatan nune pamangailangan. Ing batayan na ning tau, itamu, karapatan, karapatan taya yan. Dapot ing basehan, ing batayan na naman pu ning Apung Ginu, e karapatan nune agpang king kekang pamangailangan. Ibalik ya mu pu ing kwentu nandin king apu nang Jojo. Makanyan ya pu pamisip ing apu nang Jojo, e. Ne pu? Makanyan ya pamisip, karas king pamangwenta. Makanyan ya pin naman pu pamangwenta ing tune pengari. Ala yang buring malalakwan karing anak nang pakamalan. Kasi pelalu itang makalunus dili, kaya yang sasaupan. Buri nang sabian, pante ya luluguran, pante ya sosopan. Pero, nung apansinan yu, atin ya pung dagdag. ketang balu nang magkasakit at makalunus bili. Paganaka pu king balang metung kekatamu, maulaga tamu pu king Apung Ginu, e potang mibigit tamu kayapan kesa karing aliwang tau, ali. Maulaga tamu king Apung Ginu, e potang mimigit ka kayapan kesa karing aliwa, ali. Nune, lulto ka ulaga pangatau, ikang tau king Apung Ginu, potang apapansinan mu na, akakit mu na, na ing grasya na, miraras mu naman karing aliwa. Tandanan tamu pu, king payroll na ning Apung Ginu, king upa na, karin tamu milupa-lupa ulaga. King upa na ning Apung Ginu, itamung tau, karin tamu milupa-lupa ulaga. Ing kutang, nanu pu ing tuturu na ning ebanghelyu kekatamu? Atlung paganaka, mangakuyad la mu. Simpli la mu pu, mumuna, e ka mangalalu, e mu ngan kasibalu. E ta pu sana mangalalu, neng kai kasi king tutu, e ta naman balu. E ta naman pu balu ing kasakitan da ring aliwa, ale? Itamung kekatamu, yang balu tamu e. E tamu balu ing sitwasyun da, e tamu balu ing dadalanan da, e tamu balu ing kabilyan da. Ing balu tamu mu alang aliwa, ing kekatamu. Inya, paganaka, mumuna, e ka mangalalu. Bakit? Uling lakwas ka mung mangalulu. At potang mengalalu ka, pelalung ing ganaka na ning Apung Ginu, e mu na akit at panamdaman king bie mu. Kadua, e ka maghinakit, e mu ngan kasi akakit. E ka maghinakit, e mu ngan kasi akakit. Aku pu paniwalan ku ing Apung Ginu, akakit na ngan pu ing malilyari kekatamu. Ing Dios balu na ing kabilyan tamu. At tutung babie na ning Apung Ginu ing grasya na karetang tune mangailangan, karetang tune makalunus bili kekatamu ngan. Inya, e ka maghinakit, kasi lakwas ka mung magkasakit. Nanu ning mumuna? E ka mangalalu, e mu ngan balu, uling lakwas ka kanitang mangalulu. Ing kadua, e ka maghinakit, kasi e mu akakit, nung makanita, lakwas ka mung magkasakit. At ing katataulian pu, atin ka, ala ka, pasalamat ka. Atin ka, ala ka, pasalamat ka king tatanggapan mung grasya. Dakal ya man yan o dimut ya man yan. King bie tamu pu, sana pu maging ugali tamu ing mapasalamat tamu. Be grateful. Always be thankful enough on what you have or whatever you receive from God. Salamat nung atin kang tinggap a grasya. Salamat nung ala mu naman. Basic ya mu pu ing amanung thank you, e. Ne pu? Inya pin ing mebasang ebanghelyu, tuturu na pu kekatamu, na paulagan ta pu sana't pasalamatan ing tatanggapan tamung kalam ibat kaya. Malaki man yan o maliit man yan, grasya pa ring maituturing yan. Malaki man yan o maliit man yan, biyaya pa ring masasabi yan. At kung marunong tayong magpasalamat, maiiwasan nga po naman natin yung mga bagay na wala sa atin na hahanapin pa. Hindi na natin nun hahanapin ang mga yon. Paganaka, atin ta ngan, agpang king kekatamung pamangailangan. Atin ta ngan, agpang king kekatamung pamangailangan, king Apung Ginu, alang malalakwan, ing sabla, miririnan. E na ka man kagisanan, bakit? Uling ing sabla, king Dios ngan manibatan. Pansinan yu pu, ika man, itamu man, lawen me ing sarili mu, ditak ka mu gewa, pero dakal ka apapala, o ita ing kayang grasya. Talakad ka ngan pu. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, a ing kayapan a lub parating maragul kesa king panenayan tamu, o king kekatamung abut isipan. Karing balang kaiduanan, ngayungan pung manigapu, O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ulitan ye pu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ing sagiwa rang kasalpantayanan ding bayung mekumberti, agising da at ayagyag ing kasalpantayanan da ring mibait karing pamilyang Kristiana. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban lumabu ing katuliran king kekatang yatu, ing katuliran a mitmung lugud. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ding Kristianu, mambag la king kekatang yatu, metung a diwa ning pamamie king dalise ganaka at kayapan, at metung a diwa ning masayang pamagmasusi. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad, ing balang metung, matanggap ya antimo nung makananu ya. Ban e taya itakwil ing ninuman king kekatang lugud, at abalu taya sanang patawaran ing balang metung. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, e ta dumirya karing kalam at talentu ning metung at metung, nune bagkus gamitan ta la ring kekatamu, at pabustan lang gamitan da ring karela king kasuyuan ning pamisan metung at panyulung ding sabla. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung sablang frontliners. Para mu naman king kapasalamatan da ri Romeo Jing Mercado, Familia de Ramas, Trinidad Reyes, Sardas at Luz Medina, Odi at Luz Kiambao, familia da ri Alberto at Gregoria Pangan, familia nang Joseph Aquino, familia da ri Rolando at Ederlina Nicdao, at Joy at Gemma Lazaro. Para king kebaitan da ri Laika Lazaro, Judian Almario, Josie Teodoro, at para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, Philip Mendiola Senior, familia nang Nenet Valdecantos, familia da ri Michael at Nida Urquico, Vivian Cheryl Serrano, Mary Manette Pineda, familia Manapul Adriano, Mary Grace Sabado, Rowilyn Ann Nicdao, Joed Dimitri at Karen Joy de Jesus, familia da ri Derek at Flor Sanchez, at Daryl Francis Sanchez, at para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Jesus Simbul, Maria Cristina Nunag Lagman, Ryan Regner Almario, Richard Caballa, Jose Mercado, Joel Redoblado, Elaine Erwin at Gabi de la Cruz, Francisca Manapul, Nilo Udan, Paz Suing, Jennifer Tolosa, Ronald Nicdao, Angelica Solenbergs, Cyril Lanjo Suplico, Esther Gangcuangco, Gloria Arevalo, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Quirino Viray, Marilyn Mangalus, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Among Herwin Bulaon, Monsignor Rustico Cuevas, Aurelio Galletes, Ramon Carreon, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Florentino Yumul, Juan Paulo Estanislao, Oscar Reyes, Tranquilina Pineda, Baby Glornita Gania, Imelda Taliorin Maglaya, Monica Jane De Jesus Asilo, Doktor Reynaldo Balboa, Juliana Alipio, Roberto Balilu, Enrique Velasco, Rodito Nakpil, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tutu ke pang dakal a sukat abalu keka. Gawan mu keng kasing kayapan mu pilubluban, ban ganap keng mibie-bie a yatdanan mi lang bie ring aliwa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni, ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud makaibie tula keka. Para kekami maging Eukaristia no sana nang Jesucristo a Anak mu, a Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. King kekang lugud, binugud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan, Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang ding karelang panalangin ing pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misugi ya sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma a inaus mung meko na keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Nio ing kekatamung mayap at mapaglunas a Ginu, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka. Pasiknangan mu kami kapamilatan niting Eukaristia, apili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning pandemyang COVID-19. Manalangin ta pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, San Jose, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.